I throw salute. So now we come for Football in Pidgin. After match, talk am how you see am. Abeg, if you know say you never subscribe to our YouTube channel, no forget to show area love so that we go fit continue to dey bring you this ogbonge content dem. Tottenham Hotspur 2 and Chelsea 0, and we get Oga Ose wey be like say na ogbonge Chelsea fan, make come tell us about how he see this game. Oga Ose, this laugh wey you dey laugh so e reach your belle. Abeg, tell us how you see your team performance today. Honestly, e no dey pain me again. Because I don dey tell ever since say see how the thing dey go. Wait, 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 wait. So na be say na that adage wey dem talk say who don dey ground no dey fall, e no dey fall, e no dey fear to fall again. So na where you dey currently be that? At the moment, na so I be. So e no dey pain me again. Unto say, we don see some coming since. The same thing na last week against Southampton, I tell you say na the same thing. Wey we even forget say okay, we hold on new player inside game. You dey play one strategy, e no dey work. You no dey change strategy, you no dey change formation. Even be say na Premier League coaches na don understand say this guy only this pattern he get, and this pattern no fit the new players wey dey or the players wey even dey on ground. We need to switch game now. When Tuchel dey, the kind thing again go hard. You just switch formation. When you know four defenders, when you know three defenders, five midfielders, two midfielders, three midfielders, confuse your opponent. But this time now, we no dey see am. So we don clear now say this guy no fit really manage a team like Chelsea. Even if we say make go next season, say come improve now, you know, but no fit say win league. Because I think just like coach, game winning, no be title mentality coach with this one. I don't want the coach so. Just wan play flamboyant football, make e get something to prove. And if you look the coach now, mentality be say even if you lose, now you no dey shake am. Unto say for Brighton, you no dey get pressure of say you lose. But this one na another team. This one na team wey dey used to winning. So for me, at this point, I think Potter got to go. For me, honestly. So e don tey wey you dey talk say e don reach the junction when you think say the coach suppose go a house or go another place. You dey understand? Which coaches now you go like see make Chelsea employ if they decide to sack Graham Potter? Today, I dey watch one documentary. So, na about Chelsea sha. So the guy dey like tell us say nothing concern true blues and beautiful football. Say when Chelsea dey win titles, we no care about tiki-taka, we no care about high pressing football. If we meet who fit press, we press. Who no fit press, we defend, we win am. Na so we take dey play football. And coaches like that wey dey for Chelsea, they no fit dey do like that outside. Coach like the Mourinho now, the Antonio Conte, people like Simeone, those are coach wey say they no care about beautiful football, but they fit go deliver title for you. But that one be Chelsea mentality. Even Cesc Fabregas tell you say the difference between Chelsea when e come meet and Arsenal wey dey for long, be say Chelsea dey do anything to win. They don't care whether you play fine football, anyhow football. So like for me, I don't understand where this beautiful football mentality coming. Where you see we dey play am now, now, no say they come out for am. So like for me, oh, any coach on one side must be coach wey be say get bite or title. Even if no be long term project, get time for get bite or title. Wey we know say yes, as you come, at least if we no win league o, FA Cup, Carling Cup, even Champions League fit dey there. But with coach like Potter now, e no go work. We carry Sarri come beautiful football, we still complain. We carry Tuchel come. Tuchel sef na before he play for PSG, when he come Chelsea, you know how e be. Tuchel change strategy. Chelsea dey play violent football under Thomas Tuchel. They mark hard. But now, wetin dey happen now? Na birds dey the game. Tuchel sef, he still win Champions League, go two final, three finals now. He lose the three finals, win Champions League. So like at the moment, you see, I play sign new coach, abi someone go back to Mourinho. But if I talk say one beautiful football, coach wey fit rely on. People like Luis Enrique dey there. People like Zidane dey there. So that be my own. So Chelsea go still face Borussia Dortmund for the second leg. How you dey see that game? You think say Chelsea go fit qualify from that leg? With Potter or no Potter, Chelsea go qualify. I don talk am since. Wetin be your score prediction? I don't know, 2-0, 3-1, 2-1, 2-0. Chelsea to qualify. I don see am for quarter final already. Chelsea go qualify. So before I let you go, wetin you get to tell other Chelsea fans wey be like say dem dey feel am now the way you dey feel am with wetin Chelsea dey play currently? Make dem dey protest. We no dey gentle. No be say dem come leave, say leave the coach, make give am time, and we dey go down. Man, yes now. Should we go dey watch match every day, dey vex, dey go house every weekend? Match na to relieve our minds now. Because we no see ball play again, we dey watch am, we dey enjoy ourselves. Go dey lose every time. And it's about big team. So make dem dey protest. Potter must go. Make e no stop. Na so I even dey UK sef, eh? Our next home game, we no come watch am. Make e empty. Na so e go be. Because like this, at the moment, na Potter must go. Imagine this game now. You no start Aubameyang. Havertz for the past how many games? E no dey deliver for you. You wan put Aubameyang, put am 10 minutes, 18 minutes. Wetin you wan do? So that tomorrow night you go justify yourself say when Aubameyang, you no fit still deliver. And so do that Fofana. Since that we don play only 55 minutes, play 45 minutes, play 15 minutes of the first his debut. How you want to deliver? How about they play 90 minutes, 90 minutes, nothing dey come out. So and the morale dey affect the new players already. People like the Mudryk now, the Fernandes, their morale dey drop, their confidence go dey drop. We go dey blame the players, but na the coach wey dey use them, na im matter. No fit dey use them well. These are players wey dey top form. Fofana na leading goal scorer for Norway before he come. Nine goals, five assists. See am for Chelsea now. No even only 59 minutes don play, and he say he come Chelsea. So for me, Potter no fit big team. Make he go back to Brighton or make he find smaller team go make name. No be Chelsea. No fit dey Chelsea. All right, now, Oga Ose, thank you. The people, now, na loyal boy, of course, wey dey loyal like loyal me. I say make I thank una as you take watch this our content. But make you no forget to show us love. Press that subscribe button, like our content, and make you share am with your friends and family. And also, the way you go take follow us for the different social media platform dey for the description for inside this video.